ni simi chwng tini Tipra Mothani rally chwng rikha. Tei o amchaini joto sengkrakrokno belai belai kheno hambai ma rio. Tangwi hinmale amswk jora tei tini phungni simi bokhokgo mai kwrwi khlai tini dophani bagwi uansugwi tini joto tini o Tipra Mothani bisingtwi joto thansa wngna bagwi chwng tini oro phainairokno jotono paiphlai hambai ma rio. Tangwi hinmale nwng samungno khibiwi tini dophani kokno uansugwi tini norok o jora rimani bagwi haino hai bwskango bo chwng teibo omo hai kheno chwng joto thansa khlai Tiprasarok thansa khlai chwng choba ongkhorlainai. Aboni bisingtwi chwng salsa kwplai wnglainai. Bwskango teibo choba kotor kotor phainai tongkho. Abo bubagrano chwng phan rilai chwng joto phaiklai. Chwng tini Tiprasa saka joto palkhe chwng kwplai wngnai. Hai tini jora twi hwnkhe tini o Sabroom amchaio chwng tini kwbangma jaga Moni Bongkol eng side rikolo gurikha. Eng kwbangma jaga tini o Sabroom amchai, Sabroom amchaio guri laikha. Hwnkhe chwng joto lukurok thang thang kok sakha, CAA no chwng tangwi nangya, hwnkhe NRC chwng demand khaina nango, omo ni kokrok chwng twi laikha. Tei bubagrani chwng muchungmani bwskango chwng khaina nangmani, chwng o kokno chwng chini lukurokno kwcharkha, loge rwnani bagwi. Hwnkhe omo hai khe chini yango chini leaders rok tongo, o amchaini khoroknwi chini Debojit bai chini takhuk Dhananjoy, borok tini belai kheno sak khaikha tei borok hai khe kwbangma lukurok bo haino sak khaikha tei borok leader lead khaimani bisingtwi tini o program kwbangma lukurokno borok next bo chwng. Ang hwnkhe Suhil Debbarma, ang kaisa Tiprasa, tei o Tipra Motha o ang kaisa coordinator eba samung khainai, tei chini takhuk song oroni leader borok bo omo tei khna kok kwcharo muchungma hwnkhe khna haino hai kaisa khna Korbuk Higher Secondary School o khna 11ta bo je o amchaini joto lukurok phaimanai rok khna jotono join khlai di, haino hai chwng khna Korbuk amchaio bo chwng omo khe guri nainai, chwng CAA no protest khaiwi NRC ni demand khe chwng khna bubagrani chwng kami amchai chwng sainai. Hwnkhe je phaimai rok bo norok bo nogo tongkhe suri tongdi, jahate chini o tongnai joto sikla rokni sak kaham ni bisingtwi chwng choba o ongkhormani. Chini takhukno bini je kokno sakmani bisingtwi. Na, bo district ebong bo sub division. Khna Korbuk amchai gurinai, je Korbuk ni bisingo je tongmani area o Silasori Korbuk. Mela mela hambai, tini chini takhukrokno, tini mela kosto wngkha borok, tini Dusri Majai bo, Haduri Majai bo borok tini loge tongo. Chwng choba kotor khlai lainai teibo, chwng tini chini takhukrokno mela mela hambai rwo Maharaja ni mungwi. Tini chwng borok kwrwi hwnkhe chwng tini omo hai rally no chwng success khlai maya. Chwng tini o borok tongwi se chini o Maharaja ni rally no chwng success khlai mao. O rally wngkha CAA ni birudde, karon CAA wngkha chwng tamo wng, mane chwng kwmai thangnai, omono chwng sinani bagwi, ebong chini jara gram oncholo jara tongnai borok jara siya, borokno sirwnani bagwi chwng tini guri laikha, ang sanai borok borok gurikha. Puila chwng Sakbari ni simi start khaikha, Sakbari ni simi start khaiwi Hawaibari, Montripara, Kali Bazar, Bonapha, Phulsori, Buddhi Mongol Para tei habwi Kaladepa, tei Pungkhiri Para, Chaltasori, Munughat, tei habwi Horina tei thangwi Sonai Bazar tei habwi Bungkul tei chwng Kolasora o pai rwkha. Aswkno jotono hambai tei chobani chibai. Tei chini takhuk Dhananjoy bo chini takhukno lukurokno hambai rwnani bagwi kisa kok kwcharkha. Program bo video ni bisingtwi tini bo belaino saktharkha, tei chini takhuk jotono saktharmani bisingtwino tini bo teibo saktharkukha, tini puila ni simi paithak jora tini naikolmani bagwi chini takhuk Dhananjoy belai kheno hambai. Tei bobo chini lukurokno haino hambai rwna wngthung. Iro chini je leader rok phano wngthung, je lukurok phano wngthung, iro je tini nok phikya hwlai, tini o program kono dino success wngya mung, tei naithokya mung, je nok phai iro onek program no naithoka, je bwskang bwswng aro chini Tiprasa thangsa wngnani nango. CAA no chwng kwrak khlai kasui nangnai, tei chwng NRC bo demand ma khlainai. Chini hao chwng salsa lai salsa chwng chadi hai chwng swsa khe basa manai. Tei chwng swsa khe basani bagwi chwng thangsa no wngwi nangnai. Chwng jodi thangsa wngya wngkha hwnkhe chwng komor wngya thangnai. Tei komorya wngnani bagwi chwng thangsano ma chaitok lainai, je thangsa chaitok lainai, abo chini bubagrano, chini Tipra Mothano thangsa wngnai hinwi ang kha khlaio. Tei aswkno sawi ani kok ang. Palai kaisa photo nalai gana phani. Sabni ko Tipra group. Sabni ko phaidi. Tipra group.